l'hippopotame qui voulait devenir nuage. Il était une fois, au bord d'un grand fleuve paisible, un hippopotame nommé Hippolyte. Il n'était ni le plus fort, ni le plus rapide. Mais il avait un cœur grand comme la savane. Chaque jour, il s'installait sur une pierre plate, les yeux levés vers le ciel. « Regarde-moi ces nuages », soupirait-il en allongeant ses pattes dans l'eau fraîche. « Ils flottent, ils voyagent, ils dansent. Moi aussi, je veux danser dans le ciel. » Sa voisine, Léa la tortue, le regardait en mâchant une feuille. « Tu rêves encore d'être un nuage ?» demanda-t-elle en clignant des yeux. « Mais tu es bien trop lourd, Hippolyte. »« Peut-être, » répondit-il doucement. « Mais je crois que, si mon cœur est léger, alors un jour mon corps pourra l'être aussi. » Un jour, le vent souffla plus fort que d'habitude. Les nuages courirent dans le ciel comme des enfants pressés. Hippolyte sentit une grande tristesse dans sa poitrine. Il voulait les suivre. Il s'approcha de Simon le singe, perché sur une branche. « Simon, connais-tu quelqu'un qui pourrait m'aider à devenir léger comme l'air ?» Simon gratta sa tête en riant. « Peut-être le vieux héron, celui qui vit près du marais brumeux. On dit qu'il parle au vent et connaît des secrets oubliés. » Hippolyte sentit son cœur bondir. Il n'avait jamais quitté sa rivière, mais il était prêt à aller loin pour réaliser son rêve. Il se leva lentement, l'eau glissant sur sa peau grise. « Je partirai demain à l'aube, » dit-il avec détermination. « Merci, Simon. » Le singe sauta de branche en branche en chantonnant. L'hippopotame nuage, quelle drôle d'image. Le soir venu, Hippolyte observa encore une fois le ciel. Un petit nuage rose flottait doucement, comme s'il lui faisait un clin d'œil. Il sourit. Le monde d'en haut l'attendait peut-être vraiment. « Demain, » murmura-t-il, « je suivrai le vent. » Et la nuit, douce comme une caresse, l'enveloppa dans ses bras silencieux. Le lendemain matin, dès l'aube, Hippolyte se mit en route. La savane était calme, baignée dans une lumière dorée. Le grand hippopotame marchait, ses pas lourds résonnant dans le silence de la matinée. Chaque plante, chaque arbre semblait l'encourager dans son rêve. Il se sentait prêt, comme jamais auparavant. Après plusieurs heures de marche, Hippolyte arriva près d'un marais. L'air y était plus frais, et une brume légère flottait à la surface de l'eau. Là, au bord du marais, il aperçut le vieux héron. Il était perché sur une branche tordue, ses yeux perçant le brouillard matinal. « Bonjour, vieux héron !» appela Hippolyte d'une voix timide. « On m'a dit que tu connaissais les secrets du vent et que tu pourrais m'aider à devenir un nuage. » Le héron tourna lentement la tête et fixa l'hippopotame avec ses grands yeux jaunes. « Un nuage, hein ?» dit-il en hochant la tête. « C'est un rêve grand et léger, celui des esprits libres. Mais toi, Hippolyte, pourquoi veux-tu devenir un nuage ?» Hippolyte hésita un instant. « Parce que les nuages flottent dans le ciel. Ils voient tout, ils sont libres et légers. Moi aussi, je veux être légère et voir le monde d'en haut. » Le vieux héron réfléchit longuement, ses plumes grises frémissant sous la brise. Finalement, il hocha la tête. « Très bien, j'ai une potion qui pourrait t'aider. Elle est légère comme l'air, et elle te permettra de flotter comme un nuage. Mais il y a un prix à payer. »« Un prix ?» demanda Hippolyte, un peu inquiet. « Quel prix ?» Le héron se tourna lentement
et plongea son long bec dans un petit bassin d'eau. « Cette potion n'est pas ce que tu crois, Hippolyte. Elle t'aidera à réaliser ton rêve, mais à un prix que tu devras découvrir par toi-même. Maintenant, bois cette potion et fais attention à ce que tu désires vraiment. » Hippolyte, rempli de curiosité et de détermination, s'approcha du héron. Le vieil oiseau déposa un petit flacon devant lui. Il contenait un liquide clair qui brillait légèrement sous les rayons du soleil. « Bois, » dit le héron, « et vois ce que le vent te réserve. » Hippolyte, sans hésiter, but la potion d'un trait. Un frisson étrange parcourut son corps. Il se sentit léger, presque flottant. Mais au lieu de se transformer en nuage, il se rendit compte qu'il n'était plus visible. Ses pattes, son dos, son ventre, tout avait disparu. Il était devenu invisible. Il paniqua immédiatement. « Que m'est-il arrivé ?» se demanda-t-il en battant l'air de ses pattes invisibles. Il tourna en rond, cherchant son reflet dans l'eau, mais il ne vit rien. Le vieux héron, implacable, observait la scène avec calme. « Tu voulais être léger, Hippolyte. Mais la légèreté a ses propres mystères. Apprends à voir sans tes yeux, à écouter sans tes oreilles. Tu as maintenant la chance de découvrir le monde autrement. » Hippolyte se rendit compte qu'il ne pouvait plus se voir. Mais il pouvait encore entendre et ressentir. Le vent, les feuilles, les oiseaux qui s'éloignèrent dans le ciel, il percevait tout d'une manière différente. C'était comme si le monde entier lui parlait, sans qu'il ait besoin de le regarder. Le vieux héron prit son envol, ses ailes larges coupant l'air. Apprends à vivre avec ton invisibilité, Hippolyte, et tu verras la véritable légèreté du monde. Mais sois prudent, il y a des choses que tu n'as pas encore comprises. Et il disparut dans la brume. Hippolyte resta seul, flottant dans l'air, invisible aux yeux de tous. Il se sentait à la fois perdu et curieux, prêt à explorer ce nouveau monde étrange. Hippolyte errait lentement au bord du marais, toujours invisible. Il regardait les reflets de l'eau, espérant y apercevoir une trace de lui-même. Mais il n'y avait rien, pas même une ombre. Il poussa un soupir, ou du moins, ce qui aurait dû être un soupir. Il tenta de se rendre au bord de la rivière où il avait l'habitude de jouer avec ses amis. Peut-être que quelqu'un pourrait l'aider, ou peut-être que le héron reviendrait. Mais en s'approchant, il comprit vite que tout allait être différent désormais. Les animaux ne le voyaient pas. Personne ne répondait à ses appels. « Bonjour Zélie !» lança-t-il à une jeune girafe en train de boire. « C'est moi, Hippolyte !» Zélie sursauta, fit un bond en arrière et regarda autour d'elle. « Qui est là ?» demanda-t-elle apeurée. « C'est moi !» répéta Hippolyte, un peu plus fort. « Je suis invisible, mais je suis toujours là. » Mais Zélie n'entendait déjà plus. Elle courait à travers les hautes herbes, criant qu'un fantôme lui avait parlé. Hippolyte se sentit seul comme jamais. Il observe les autres animaux vaquer à leurs occupations. Les singes grimpaient aux arbres. Les antilopes broutaient paisiblement. Et même les flamants roses faisaient leur danse étrange, sans se douter que lui, Hippolyte, était là, juste à côté. Il s'approcha de la clairière où ses amis se réunissaient souvent. Là, au centre, Léo le lion racontait une blague. Les rires fusaient. Hippolyte s'en approcha, espérant participer. Mais lorsqu'il éclata de rire à son tour, les animaux s'immobilisèrent, surpris. « Vous avez entendu ?
demanda Léo inquiet. « Il y a quelqu'un ici. » Les animaux regardèrent autour d'eux, inquiets, puis se dispersèrent en courant. « Mais je ne voulais pas vous faire peur, » murmura Hippolyte. Il resta un long moment seul dans la clairière vide. Le silence était lourd, plus lourd que son propre corps qu'il ne voyait plus. Alors il s'allongea près d'un tronc et observa la savane. Là, dans cette solitude étrange, il commença à remarquer des détails qu'il n'avait jamais vus auparavant. Les fourmis transportant des miettes de feuilles, le balancement régulier d'une fleur dans le vent, le chant doux et discret d'un insecte caché dans les hautes herbes. Être invisible lui permettait de se fondre dans le monde, de l'observer sans déranger. Et peu à peu, au fil des heures, sa panique laissa place à de la curiosité. Peut-être qu'il y avait quelque chose à découvrir dans cette drôle de transformation. À la tombée de la nuit, Hippolyte se rapprocha de la rivière. Là, les lucioles dansaient au-dessus de l'eau. Il vit un petit écureuil assis près d'un rocher qui pleurait doucement. Sans se montrer, Hippolyte s'approcha. « Pourquoi pleures-tu » demanda-t-il doucement. L'écureuil sursauta. « Qui parle » demanda-t-il en reniflant. « Tu es un fantôme ?»« Non, je suis, disons, un ami invisible, » dit Hippolyte avec douceur. « Tu peux me parler si tu veux. » L'écureuil hésita, puis raconta comment il avait perdu sa maman dans la forêt. Hippolyte l'écouta longuement, le cœur serré. Il essaya de le consoler avec des mots tendres. Le petit rongeur finit par sourire timidement. À ce moment-là, Hippolyte comprit quelque chose. Être invisible n'était pas seulement étrange ou effrayant. C'était aussi l'occasion de tendre l'oreille, d'écouter, d'aider sans se montrer. Peut-être que cette transformation n'était pas une erreur. Peut-être qu'elle était un cadeau inattendu. Le matin suivant, Hippolyte se leva et se dirigea vers la clairière où il avait aidé l'écureuil la veille. Le soleil brillait déjà haut dans le ciel, mais un air frais soufflait doucement sur la savane. Il se sentit soudainement apaisé. Il comprenait désormais que cette invisibilité lui offrait une nouvelle perspective, une manière de voir le monde autrement. Il se laissa emporter par cette nouvelle sensation et s'assit sur un rocher. Les animaux se rassemblaient déjà, comme chaque jour. Il ne pouvait pas le voir, mais Hippolyte les observait avec une curiosité nouvelle. Il remarqua que tout le monde était occupé, mais d'une manière différente. Les girafes broutaient les feuilles des arbres les plus hauts, les zèbres parcouraient les vastes prairies, et les éléphants baignaient leurs pieds dans la rivière. Mais plus il regardait, plus il voyait de petites choses que personne ne remarquait. Un oiseau solitaire chantait dans un arbre, une jeune gazelle se frottait contre un arbre, et un serpent se faufilait silencieusement dans l'herbe. Il observe aussi ses amis, les animaux qu'il connaissait si bien. Léo le lion était en train de jouer avec ses amis, mais quelque chose clochait. Léo n'avait pas l'air aussi joyeux qu'à l'accoutumée. En se rapprochant, Hippolyte entendit Léo parler doucement avec son ami, Timon le babouin. « Timon, tu sais, j'ai peur. Peur de tout perdre, de ne plus être le roi de la savane. Peur de ce qui pourrait arriver si un jour je ne suis plus là. » Hippolyte se figea. Léo, ce lion fort et courageux, avait peur. Cette révélation bouleversa Hippolyte, mais aussi quelque chose d'autre. Il réalisa que, parfois, les animaux qu'il voyait comme forts et indestructibles avaient eux aussi leurs propres craintes,
leur propre vulnérabilité. Pour la première fois, il se rendit compte qu'il pouvait voir ce que les autres n'avaient pas l'habitude de montrer, leur peur, leur douleur, et aussi leur petite joie silencieuse. Il poursuivit sa marche, réfléchissant profondément à tout ce qu'il venait de découvrir. Il se rendit près du marais où il avait l'habitude de se baigner. Là, il aperçut une vieille tortue, se prélassant au soleil. Il décida de lui parler, mais à voix basse, pour ne pas la surprendre. « Bonjour, Tortilla », dit-il doucement. « Comment vas-tu aujourd'hui ?» Tortilla tourna lentement la tête, mais Hippolyte savait qu'elle ne pouvait pas le voir. Il continua de lui parler, partageant des pensées et des souvenirs d'autrefois. Et alors qu'il lui parlait, il remarqua quelque chose d'étonnant. La tortue semblait apaisée, comme si sa présence, bien qu'invisible, apportait une tranquillité d'esprit. La tortue écoutait ses paroles, absorbant la sérénité qui émanait de lui. Hippolyte comprit alors que sa voix, même sans être vue, avait un pouvoir particulier. Au fil des jours, Hippolyte se rendit compte que cette invisibilité lui offrait une chance unique d'explorer les émotions des autres. Il pouvait écouter sans être jugé, voir sans déranger. Il apprenait chaque jour quelque chose de nouveau, une vérité cachée ici, un sourire furtif là. Et tout cela, il le vivait en silence, sans que personne ne le sache. Mais alors qu'il s'apprêtait à quitter la clairière, il croisa les yeux d'un vieux lionceau, seul dans l'ombre d'un arbre. Les yeux du lionceau brillaient d'une étrange lumière. Hippolyte s'arrêta et se sentit profondément ému. Quelque chose en lui changeait. Il n'était plus simplement invisible. Il était devenu un témoin de la vie, un observateur silencieux des secrets du monde. Il se rendit alors compte que cette nouvelle perspective lui permettait non seulement de comprendre, mais aussi de guérir. À travers les silences, les peurs et les joies des autres, il comprenait que tout, dans la savane, avait une raison d'être. Le soleil se levait lentement sur la savane, peignant le ciel de nuances roses et dorées. Hippolyte, invisible mais bien présent, regardait l'horizon en silence. Il avait passé plusieurs jours à explorer, écouter, observer. Son cœur était rempli de choses qu'il ne comprenait pas encore tout à fait. Des émotions profondes, des secrets partagés en silence, des vérités qu'il n'aurait jamais vues sans cette transformation. Mais voilà que ce matin-là, le vieux héron était revenu au bord de la rivière. Perché sur une branche, son regard perçant scrutait les alentours. Il semblait attendre quelque chose, ou quelqu'un. Hippolyte s'approcha doucement, ses pas invisibles effleurant l'herbe humide. « Je savais que tu viendrais, » dit le héron sans le regarder. « Je t'ai observé, Hippolyte. Tu as changé. »« Je crois que oui, » répondit Hippolyte. « Tout est différent. Je vois avec le cœur maintenant, mais parfois, j'aimerais qu'on me voie aussi. » Le héron hocha lentement la tête. Il déploya ses ailes et sauta au sol. Dessous son aile, il sortit une petite fiole aux reflets argentés. « Voici la seconde potion, » dit-il. « Elle te rendra visible à nouveau. Mais elle effacera aussi ce don que tu as acquis, celui d'être invisible aux yeux des autres, mais présent dans leurs âmes. C'est un choix que toi seul peux faire. » Hippolyte resta silencieux un moment. Il regarda la potion qui scintillait doucement dans la lumière du matin. Tant de pensées se bousculaient dans son esprit. Revenir à sa vie d'avant, retrouver ses amis, sentir leurs regards,
leur câlin. Ou bien continuer cette étrange aventure, en silence, en apprenant encore plus sur les cœurs cachés de ceux qui l'aimaient. Il marcha lentement vers le bord de la rivière. Des oiseaux chantaient dans les branches, une tortue buvait paisiblement. Il pensa à Léo et ses peurs, à Tortilla, rassurée par sa présence invisible, à tous ces moments qu'il n'aurait jamais vécus s'il était resté simplement un hippopotame rêveur. « Est-ce que je peux garder ce que j'ai appris ?» demanda-t-il au héron. Le vieil oiseau sourit. « Si tu reviens, tu perdras l'invisibilité. Mais ce que tu as vu avec le cœur, ça personne ne pourra te l'enlever. » Hippolyte regarda à nouveau la fiole. Puis, lentement, il la prit entre ses pattes. Il ferma les yeux, respira profondément et but la potion. Le liquide était doux, presque sucré. Un frisson le parcourut. Quelques instants plus tard, les oiseaux s'arrêtèrent de chanter. Un souffle de vent léger balaya la savane. Et là, au bord de la rivière, un jeune hippopotame se tenait debout, les yeux brillants de sagesse. « Me voilà », dit-il dans un murmure. « Je ne suis peut-être pas un nuage, mais quelque chose en moi a changé pour toujours. » Le héron s'inclina doucement, comme s'il saluait un nouveau voyageur du cœur. Et dans le silence paisible du matin, Hippolyte sentit que le plus beau voyage venait à peine de commencer. Le retour d'Hippolyte ne passa pas inaperçu. À peine quelques pas dans la savane, et déjà, les oiseaux chantaient plus fort. Les feuilles frémissèrent d'un enthousiasme joyeux, comme si la nature elle-même savait qu'il revenait différent. « Hippolyte !» cria Léo la gazelle en bondissant vers lui. « Tu es revenu. On te croyait parti pour toujours. » « J'étais là, Léo, » répondit-il avec un sourire doux. « Invisible, mais bien là. » Il leva les yeux vers le ciel. « Et maintenant, je crois que je suis vraiment revenu. » Les amis d'Hippolyte arrivèrent un à un. Tortilla, la tortue timide, s'approche lentement. Elle leva les yeux vers lui avec émotion. « Tu m'as aidé sans que je sache, » murmura-t-elle. Ce jour-là, quand je pleurais seule près du grand arbre, j'ai senti quelque chose, comme une présence. C'était toi, n'est-ce pas? Hippolyte hocha la tête. Parfois, on voit mieux sans être vu. J'ai appris à écouter, à regarder autrement. Les animaux s'assirent autour de lui. Ils voulaient tout entendre, ces aventures invisibles. Les secrets du vent, la sagesse du vieux Céron. Et Hippolyte raconta, doucement, point, comme une brise chaude qui caresse la peau. « Alors, tu n'es pas devenu un nuage ?» demanda Léo curieux. Hippolyte leva les yeux vers le ciel. Des nuages flottaient doucement au-dessus de la savane. « Pas vraiment, » dit-il. « Mais mon cœur, lui, est devenu léger. Léger comme une plume de vent. Léger comme un nuage qui caresse la cime des arbres. » Et c'était vrai. Hippolyte n'avait plus le poids des anciens rêves inaccessibles. Il avait trouvé autre chose. Point. Une paix douce. Une joie silencieuse. Celle d'avoir compris le monde un peu mieux. Les jours passèrent et Hippolyte devint un guide pour les jeunes animaux. Il écoutait leurs questions, leurs doutes, leurs colères. Et à chaque fois, il les aidait à regarder autrement. À voir avec le cœur. Le vieux héron vint parfois le visiter. Ils s'asseyaient près de la rivière et tous deux restèrent silencieux, comme deux esprits du vent. Aucun mot n'était nécessaire. Un matin, alors que le soleil dorait doucement les herbes,
Une petite antilope s'approcha d'Hippolyte. « Tu es un nuage maintenant ?» demanda-t-elle. Il rit doucement. « Non, mais j'ai compris que l'on peut être un nuage autrement. En apportant de la fraîcheur, de la douceur, sans forcément flotter dans le ciel. » Et ce matin-là, la brise sembla porter son rire partout dans la savane. Les feuilles dansèrent. Les oiseaux chantèrent plus fort. Hippolyte l'hippopotame n'était peut-être pas devenu un nuage, mais il était devenu quelque chose d'encore plus beau. Morale de l'histoire. On croit parfois que pour toucher le ciel, il faut voler. Mais il suffit parfois d'ouvrir son cœur, d'écouter en silence et de devenir, pour les autres, une brise de douceur. Merci d'avoir écouté notre histoire. Pour nous soutenir et découvrir d'autres récits fascinants, visitez notre page Ko-fi. Chaque geste compte et nous aide à continuer à créer pour vous. Le lien est dans la description. N'oubliez pas d'abonner, petits amis. À bientôt!